Bu insanlar kara hindibanın o uçan tüylerini neden topluyor sanıyorsun? Süs için değil, şifa ve bilim için. Allah öyle bir düzen kurmuş ki en hafif tüy bile bir hayat taşıyabiliyor. Bu minicik paraşütler rüzgarı yakalayıp kilometrelerce yol gidiyor, toprağa düşüyor ve yeniden can buluyor. Ama asıl sır tohumda değil, içindeki beyaz süt gibi lateks ve bitkinin öz maddelerinde. Asırlardır insanlar bunu yaraları iyileştirmek, karaciğeri güçlendirmek ve iltihabı azaltmak için kullanıyor. Bugün bazı laboratuvarlar bu tüyleri tek tek topluyor çünkü yapısını taklit edip doğal ilaç taşıma teknolojisi geliştiriyorlar. Köylüler hala şifasını bilir, bilim ise şimdi peşinden koşuyor.